Nyob zoo nawb, kuv yuav los mus qhia peb los mus saib nyiaj los yog hais tias ntxiv nyiaj nyob rau hauv TRS na yom. Ua ntej peb los mus ces peb yuav tsum los mus nkag li no na yom, sawv daws kuj paub me ntsis lawm thiab tiam sis qee tus tsis tau paub yom. Ces peb los txog qhov no no ces peb mus saib seb peb cov nyiaj, peb cov nyiaj tsis pom ces peb swb no na. Peb swb li no ces kom peb cov nyiaj pom li no ces peb mus saib seb peb cov nyiaj tawm qhov ntau yom. Peb los txog no ces saib pom li no no ces kuv qhov nyiaj ces twb yog 47.97 no yom. Ces yog hais tias kuv xav muab nws rho coj mus cia no ces kuv pem muab tus hnab kab paus khiv vwj na. Kuv mus muab lub hnab, tom lub hnab kab paus khiv vwj yom. Yog kuv muab nws rho coj mus cia xwb no ces hnub tom qab ces kuv tau tsawg, kuv qhov nyiaj 47 ntawd nws tsis nce lawm yom, nws tawm li qub xwb yom. Ces yog tias peb ho ntshai no ces peb muab coj mus cia na. Peb coj mus cia ces peb yeej muaj ib lub hnab li no rau nyiaj lawm yom. Peb muab hnab no rau nyiaj ces yog tias peb coj los cia no ces peb nkag txog peb lub hnab kab paus khiv vwj ces peb los nias ntawm ob nplooj ntawd no. Peb los nias ntawm ob nplooj ntawd li yam li kuv nias ces nws tawm ib kab ntawd yom. Nws tawm ib kab ntawd dub dub tias twb qha los pais lawm no yom. Ces los txog no no ces kuv rau los mus ntaus li no na, ntaus kuv qhov nyiaj na. Ntaus kuv qhov nyiaj 47.97. Ces kuv los mus nias kuv tus password rau no, kuv los mus nias kuv tus hnab kab paus khiv vwj ua tas rau no yom. Ces kuv los mus ntaus kuv tus kab ces rau no na. Kuv los mus ntaus kuv tus kab ces rau qhov no yom. Ces koj nias no ces cia li tas lawm xwb os. Koj nias qhov liab liab hauv no no ces nws laij xwb yom, ces tab sis kuv tsis tau xav xa mus cov nyiaj mus cia na. Kuv tseem muab nws txhab ntxiv yom, kuv tseem txhab ntxiv ces kuv rov qab mus. Kuv yuav muab nws txhab ntxiv kom nws tau ntau ntau tas zog ces kuv yuav los mus muab tus chaw nyob. Kuv yuav los mus muab tus chaw nyob hauv no thiaj tsis laib xa mus los los na, ces ntawm qhov tias tso nyiaj no na yom. Tso nyiaj no ces los tom qhov xiav xiav no. Tom qhov xiav xiav tag ces los luam qhov chaw nyob qhov liab liab no na. Luam tau lawm no ces luam, ces kuv los mus tso ntawm no yom. Kuv los ntawm no ces qhov nyiaj rov qab pawv dua thiab ces rov qab swb dua na. Ces kuv yuav los sau tias 47.97, ces no yog chaw nyob thiab. Ces kam kev peb xa nyiaj tom lub, mus cia tom lub hnab kev vwj thiab muab nws xa ntxiv, txhab ntxiv no ces zoo ib yam nkaus xwb, tsuas yog hais tias koj yuav xa rau hauv no no ces koj muab tus lej hnab kab paus hauv no, yog tias koj yuav xa mus cia tod ces koj mus muab tus chaw nyob tod los rau no xwb na, ces nws tsis txawv npaum cas na yom. Nws tsuas yog hloov tus lej hnab nyiaj xwb ces peb txhab mus ntxiv na. Yog tias thaum koj txhab tau lawm no ces koj cov nyiaj no nws ib nyuag nqig zog lawm, ces tag kis nws tawm los ntau zog ntawm no thiab no na, ces no ces peb txhab tau lawm na. Ces peb yuav los mus txais nyiaj yom. Yuav los mus txais cov nyiaj qhua na, los mus qhia peb los mus txais cov nyiaj qhua rau hloov pauv cov nyiaj qhua los mus txhab ntxiv lub hnab saum no rau kom tag kis nws ntau zog na yom. Ces kuv los mus hloov qhov tias kev txhawb nqa no na, ces kuv los mus nias ntawm no na. Yog tias nej cov nws tsis muaj qhua no ces nej tsis muaj qhov nyiaj no na, tiam sis mas zoo yam li kuv los yog tias nej leej twg muaj qhua li kuv no ces nej los mus hloov, nej tsis tau txawj hloov no ces nej los pes hloov raws li kuv hloov no na yom. Ces los mus, nej twb muaj cov los mus saib cov nyob puag hauv qab no na, ib, ob, peb, plaub, tsib, ces los mus lub thib tsib. Los txog lub thib tsib lawm no ces yog nws yog phas xas Askiv xwb nej tsis paub no ces nej los mus suav ib, ob, peb no na, ho yog tias nej paub ua ntawm Hmoob li no thiab no ces los mus hloov mus raws qhov yooj yim no na yom, ces nej los mus hloov qhov no na. Nkag li kuv ces txog no tsis pom nyiaj ces swb thiab. Txog no tsis pom nyiaj ces swb thiab ces twb pom qhov nyiaj hais tias txhawb tus account no ne yom. Ces yus cov nyiaj qhua na yom, ces kuv yuav los mus ntaus qhov lej nyiaj rau ntawm no na. Ntaus qhov lej nyiaj rau no ces ntaus koj tus kab ces password rau no xwb ces nws yeej pais lawm ces tag kis ces koj cov nyiaj saum qhov puas tas txhab saum no tawm ntau na ces kuv li yog 17, 07, yog 07391 no na yom. Ces sau kuv tus kab ces rau na. Ces los mus nias qhov paub meej no na yom. Yog hais tias nws zoo li no xwb no ces koj qhov nyiaj tsis pawv no ces nws txhais tau hais tias koj ua koj tus kab ces tsis tau yog na yom, ces rov qab los mus ntaus dua. 17, 07, 391. Ces los mus nias kom paub meej qhov chaw nyob tshuav, qhov chaw nyob, qhov chaw nyob tshuav tus account. Qhov chaw nyob tshuav tus account no na yom, yuam kev lawm thiab as. Sau koj tus password ruaj ntseg. Twb sau li no xwb na yom, ua cas nws ho tsis, nws yeej laib lawm na, los mus nias no ces yeej laib lawm ces qhov nyiaj ntawd yeej tsis pawv, yog nej tib swb yam li kuv swb no na, nej tib swb li no ces qhov nyiaj ntawm no nws tsis pom no ces yog nws mus tau na ces tag kis yom. Nws twb los mus ntxiv qhov saum no lawm ces tag kis na. Tag kis ces qhov nyiaj tod nws tawm ntau tshaj tuaj lawm thiab yom. Ces tag qhov no lawm no ces los peb los mus txais nyiaj na yom. Peb los mus txais nyiaj kom ntau tshaj na. Seb qhov no yog 3831 na yom, ces peb los mus txais tos qhov nyiaj no na. Peb yuav tau swb li no na, swb li no los mus kom pom qhov no yom. Los mus kom pom lub tsev no, ces yog tias nws ua phas xas Askiv xwb no ces nej mus nco ntsoov tias mus nias kab liab liab no na. Ua ntej kuv los mus txais nyiaj ces kuv yuav thov qhia me me no rau yom. Qhov no no ces yog cov nyiaj es cov tib neeg tau siv los yog tias tau rho mus lawm no na. Ho qhov no no ces lawv sau tias kev ua tswv cuab no ces cov neeg ua tswv cuab ces nyob coob npaum li no lawm no na. Ces lawv sau hais tias hais txog peb nyob ntawm peb qhov zoo tshaj plaws no ces lawv twb xab qhov no yom. Lawv xab qhov no ces lawv twb hais tias cov koom tes thoob ntiaj teb no ces los mus siv cov zoo li no na. Ces peb los mus txhab nyiaj yom, kuv tsis pub nkim lub sij hawm na. Ces los txog no ces ua cas peb ho nyiaj ntau tshaj li? Vim qhov tias qhov lawv muab rau peb no ces peb txhab mus ntxiv lawm ces lawv muab yog 7% li no rau peb na yom. Lawv muab li no los rau peb ces peb thiaj li laib txais ntau tshaj na. Xav tias zoo yam li no na yom, nag hmo kuv li nyiaj nws tawm yog 249 xwb, tab sis hnub no lawv muab yog 266 vim yog tias tau ntau zog ntau zog tuaj pais. Vim qhov tias lawv muab tus lej no siab ces peb yuav tsum taus nkag qhov no mus na, peb taus cov hauv no mus mas tsis laib os yom, tab sis peb taus ntawm qhov li tias saib tag nrho no na. Peb taus qhov saib tag nrho no ces ua ntej peb yuav los mus ces peb txais qhov no na. Peb los mus txais qhov no, thaum nej tsis tau txais no ces nws yog lub xim ntsuab ntsuab li no na, tiam sis mas nej saib thaum kuv mus txais tag ces lub xim ib nyuag nphob zog na yom. Kuv teb taus no ces nws hloov xim kiag no na, nws hloov xim kiag no, lub xim no nphob zog lawm ces txhais tau hais tias tau lawm no ces nej thim rov qab mus na yom. Los txog no ne yuav mus li cas thiaj li rov qab mus txog qhov puag ta ne? Nws twb muaj li no yom, ces nej yuav tsum los pais ntawm qhov tias lub tsev no na, nej los mus taus ntawm lub tsev no ces nej thiaj li pom txog qhov saum no yom. Ces nyiaj pawv thiab rov qab taus dua, taus swb no dua na. Puag ta kuv li yog 3831 xwb, tam no nws yog 4980 ces nyiaj nce no ces tag kis ces nws yuav mus deb tshaj qhov no ntxiv thiab na. Ces thaum lub sij hawm peb tawm ne, peb yuav tawm li cas peb thiaj li tawm tau no ces peb tawm qhov no na. Peb tawm qhov no mus na, ho yog tias leej twg xav paub hais tias cov ntaub ntawv nyob hauv no nws yog zoo li cas thiab muaj tsawg lub teb chaws, muaj pes tsawg lam dap nyob rau hauv no no ces peb nkag mus saib hauv no xwb yom. Peb nkag mus saib hauv no ces ntau ntau ces lawv yuav, kuv tsis muaj sij hawm ces kuv tsis nyeem rau nej na, ces lawv qhia hais tias muaj 19 lub teb chaws tsam nyob rau hauv lub nrog kuv tshaj 100 lab twb tus neeg, 100 lab twb tus neeg thiab cov neeg khawb tau ze li ntawm 3 twb dollar los yog 3 lab twb dollar nyob rau qhov no no na yom. Ces ntawm no yog lawv tus xov tooj hu na, ces nws muaj yog 10 lam dap nyiaj na yom, thiab 10 lub teb chaws, 10 lam dap nyiaj los nrog nyob rau hauv no na yom, ces lawv yuav qhia txhua yam nyob rau hauv no. Ces yog tias nej xav paub ces nej muaj lub sij hawm los ua siab ntev sib saib na. Ces yog li ntawd peb tawm pais yom, tawm qhov no na.